Diyos ko papiksaen na iti pamba tiken ayat imulam dag ito'y saka iti bato asibibiyat. Diyos ko patip kerem ala daytoy apam matiken ka alaen na nga iragpat iti nangat nga to abiyat. Apo ika temtoy dwa-dwa ken buteng ditoy kararwa tapno awan tilapet na nga awatek dayta grasya. Diyos ko patip kerem ala daytoy apam matiken ka alaen na nga iragpat iti nangat nga to abiyat. Pasantuen na kadi ama tapno jak agbasul ken ka ket amin nga aramid ko nasamit makaay ayo. Diyos ko patip kerem ala daytoy apa